Thank you, Mamacita. Yeah, yeah, truth. I want some dirty people. Yeah. Oh, stop it. Yes, talk. Help me. Help me now. Put on phone, everything a video. Help me now. Together we belong. You are my future plan. God greatest gift to man, one in a million. Every night, every time I close my eyes, I'm dreaming, dreaming of you, of you. What's up, AC gang? Your girl Abigail, and guys, we just wake up. We supposed to meet up with Imogen and Dolly today, guys. Right now, mi a go round a kitchen go look bout breakfast. Kevin, on the other hand, have a exam online. So him deh a study because, you know, school come first and everything. And so, guys, stay tuned. If you're new, subscribe, please. Hit the like button. Follow up on Instagram down below. Subscribe to our comedy channel, Abby and Kepo Comedy TV. Alright, guys, so right now, mi a just look bout breakfast and come back. And so, stay tuned. Splatter festival, festival cousin. Kepo about to start him exam now, and so. AC gang, we ready, and so. Time to cut it now. Yeah, guys, we a go cut out now because we late. Kepo mek we late, and so. So, yeah, mi a go put out the phone 'cause, you know, mi can't walk inna Jamaica with the phone in my hand. You know, unless enough people a walk. So when you safe, I go mek you know see what a gwaan. Alright, stay tuned. So guys, right now we inna where we deh? Inna Ochi Town right now. Yeah, and we a wait pon Image fi come meet we. Image dem deh pon a taxi a forward, so. That's how we seh. You done know countryman seh already. No, Jamaican man pon a hold dem like. A true. So him probably seh him a forward and him just a put on some clothes fi forward. Mi seh. So a go and watch and see what a gwaan. Mi a want pee pee and so. I see. Yeah, so we deh a Ochi. We deh a wait pon Image how long? About 2 hours now. 2 good hours now, people. But nah ask Christ. You know seh bwoy dat a lie now, bwoy him deh pon taxi a forward. Tell the truth, I seh him deh 3 minutes away. We stand up for about 2 hours now. I go and hold on still. Now Image can't reach. Mi have to do some window shopping and she look for some stuff what she like. Place a gwaan a bag of things. Guys, mi tired of Image. I wonder if him hide on camera and record what a gwaan. 'Cause we deh for more than, like, we can't even About an hour now or more. So long. I come at people in place now. People, imagine after all dem time, yeah. After what, 2 hours now? Watch it. 3 hours stand up away. Can't believe it. 3 hours. No, I feel hurt. Mommy, we deh pon the road. We deh pon the road, mommy. Mi soon. Yeah, man. Live and live in color. Yo, the dog give you a pill there. Up and running. Fully chop, man. Bust up, bust up, bust up. Yeah, out there. Yeah. Alright, nothing more, nothing more. Alright, guys, that's Ebola. People a go just go and walk the street and now, you see it? Yeah, we don't know where dem a bring we. Because I say we are tourists. So guys, right now, mi inna the people dem nice clean supermarket and so. With a nice self, with a yeah, and so. Tell truth. And so. Yeah, right, this so. Yeah. Him still a try figure out how to fix that. Yeah, but where you buy my goodie? Yo, mi deh pon the dog. Watch out, watch out. Watch out. How are this, man? Bombas! I go on a bag of things. So guys, Kepo a go buy my grape. Yeah, mi want a grape. Grape and apple. Everybody a buy fruit. Yeah. That fi look slim for the summer and so healthy eating we seh. Guys, watch panda emoji. Emoji, emoji. Panda emoji. Buy this. This. I know I can't manage dem now, that's why I'm not taking down. Oh, what that you buy, Abby? I see what something, I love chip chip and so. Watch your popcorn. Man, like that foolishness. Yeah, and dem Kartel and dem thing dem. Red velvet. Mi nuh see no more. Where you see that, Abby? People who can't buy no milky product, else mi a go sugar myself. You go see me dry down my clothes in here and just Probably can't say, yo. I see what some a go on. You probably can't say Abby lactose intolerant. Yeah, guys. No, I don't say mi lactose. You lactose, oh. Yeah, so mi can't really. She still eat it, you know. Put dem some in my yard. Yeah, yeah. Walk it, walk it, yeah. People about to pay and go. Yeah, my things dem inna trolley round there, so mi soon go for dem. Nuff things, mi can't even manage it. Want a picture, yeah, sir? Alright, guys, so right now. Mumbo, are you talking now? Yeah, dem know you. Yeah. Dancer. Yeah. Yo, dancer. Up in my boss. I'm on subscribe, yeah. Man, your image, brother, is it? Yo, big up Abby and Kepo. If you like, subscribe and share. Out there. Yeah, we a go pon di beach, yuh know. A dat Capo weh here long time, yuh know, mi nuh know Capo love beach, so. Love water, yuh know? Yeah, man. Love, yuh must a mermaid. Be a mermaid deh, yuh know, dem love di beach. Mi love. Out there, out there. Out there. Yo, yo, mi a seh big up Dolly and Chapo. Yeah, man, seh big up Dolly and Chapo. Abby and Dolly, yuh hear dat? What we tell her to say? What we tell her to get Capo name wrong? Yo, big up Abby and Dolly. Yeah. Yeah, straight out. Yeah, Team Abby and Team Dolly. Yeah. Straight. Big up Image and Capo, straight. Yeah. Mi a try spice up di ting and mix up di ting, yuh know, I tell yuh about big up Abby and Chapo and Dolly. Yeah? Style dem a style di ting, yuh know. Oh, man, too big as a heavy, heavy, heavy. Alright, guys, so mi a go show dem my backyard. Living large. Yeah, but just a bring dem inna di backyard, huh? So dem a lead yuh? Look over there. What? That's my private. Private. Hey, woy, yeah, woy, woy, yeah, yeah, woy. So guys, Capo, so when him reach over deh so pon di beach, him a go put on him brassiere and panty and him a go phone us, so, yeah. He's a little mermaid, mi tell unu. He's a little mermaid. My God, look at her. Mi a video yuh and a compliment yuh. Oh. Oh. Alright, I go too much now. Yeah, alright. No, be sexy. People, Abby, run, run, crash di picture. Run, go crash dem picture. Crash it, crash it, Abby. Abby, I crash a picture, yeah, fast. Run, Abby, run. Watch out, mi blood. Yeah, yeah. People are very illegal, right? Some people, dem seh we nuh supposed to go by ourselves. We get in trouble. But yuh know mi a bad girl from school days. Show dem wah gwaan, Abby. Try go up on it. No, don't stuck, yuh know, please. Don't stuck, yuh know. Yes, hey, come on, you stuck. You can't cut, you have to cut out that part. We are stunned for the vlog. I want some dirty people. Yeah. Stop it. You stuck. Help me. Help me now. Put on phone, everything a video. Help me now. Are you going to find a way out? People deh a live some life inna di ocean. Yeah. Dat a Abby yacht. Yeah, dat a my yacht. No jet life, a yacht life. So yeah. You get what I say? I want to just ride inna di boat and so. And so. Yeah, Capo come. Up ride inna di boat. Oh, ride inna di boat. Oh, ride inna di boat. And so. Come on, ride, come. We a go drive a car now. One, two, three. Hold on, a boat yuh talk about. Oh, a boat, a boat yuh talk about. Yeah. No, man, a car we inna dis. No, no car, a boat we want. Oh, dat do, yuh have to sail. Just rock di boat, yuh know. Oh, rock di boat. Jesus. One, two, three. Yeah, idiot. Hey, Jappa. Yeah, we deh enjoy ourselves. With Abby and Captain. Awesome. Alright, guys. Big up dem nice, clean schoolers here. Yeah. Dem supposed to be we new subscriber dem, yuh know. So make sure yuh subscribe, yuh know. Yeah. And watch di videos deh. Alright. Guys, we just buck up inna one a di famous Jamaican celebrities. Milk, stay good and so. Just stay good, yuh see, man. No. Yeah. Oh, thank you, Mamacita. Yeah, stay good for truth. She stay good. Big up to Milk, guys. Shout out to Milk. Big up to Abby and Capo. And Capo. Yeah. Yeah. We just take picture with celebrity and so. I see where something a gwaan. Yeah, the famous Milk, of course. And so, yeah. Yeah, stay good for true. Yeah, man, watch it nice, man. I want me to do I like down here so. Yeah, watch it. Yeah. Yeah. Ready, right, Capo? Out there. Abby so wild, what yuh do? Yeah, yeah, yeah. Hey, everybody. So guys, we a left Margaritaville now. It's a nice. Thank your mother and father. You're nice. Yeah. And so. People, look how the water here spray hard. Anybody stand up here so it leak. excited and so. We a do a country. Girl, come mek vlog wid dem. Come, sorry. She's like, girl, yeah. No, love. Wait, come again. Long time. My sister have to see this. Yeah, tell your sister fi watch. Danielle, mi seh, Abby and Cap. Yeah, Abby and Cap. Watch she a blush and so. Seh and so. Seh and so. Alright, calm down. And so. You have to say and so. And so. Yeah. You look nice in real life. Thank you. Yeah, so. She just a mek mi a blush and so. Ah, who poop? This one a poop. This one like a pit. A pit that, man. Nobody poop that one so. Yeah, oh, yeah, eh. Come, the pit a rise. Yeah, eh. Yeah, we can't take it. Come, the pit a rise. We can't. What's up? Dem come like a Image part, so. Image, I say you do it. Image part, so. No, mi nah no bottom, man. Yeah, no, no bottom for fart, you know. Wipe on that. Yeah. Guys, a the fart spray we use and trick dem while ago. Bombard! It stink your It stink, I still a smell it. Still a smell it. Stink. Image shit up. Prank spray. Image shit up. Fart spray. Yeah, girl, tap a nice now, man. Mi nuh like it, you know. Hey, laugh so. You fuck a fool. Stick on a corner of fart. Guys, Image and Daddy wicked. Daddy, you wicked to me. Yeah. Abby wicked to you too. No, I like, we never know about Dem didn't know. No, we never know. So people, we have come to the end of our vlog, guys. So make sure to hit the like button, subscribe if you're new, and comment if you like that vlog there. So mi nuh like, comment and share. Mi nuh see myself. Come here. See dem, man. Make sure seh we go subscribe to Image and Dolly. Straight up. Yeah. And subscribe to Abby and Capo. Straight. Yeah. Yeah, man, big up the general dem there, man. Yeah. What you mean?